Kiombe kia banyagetari ya Teresa Clinical Officers team ya county ya Nairobi niko bagoserere gochugota soimere mu gochakara litoko lyankyo asegangabuna mbaraka nwengeri ya begento babere bakwe murunganiria samatuka mange na komoje serikali ya county ya Nairobi asogotaiwa na gotegerera ebirero byabo bakora wano muri kibwe Kiombe kyo bwasio njiri niko batebire buna samatuka mange babere bakombigwa na gochakara tariki ya mubono iyo era litoko lyankyo niko bagochikogira emirimo Nyangaba litoko lya lero itariki 28 uko chakatora mugomo ito mambi na bakorie gasi ba sekta ya afya ase county ya Nairobi tuabera tokoremera mono serikali ito ya NMS ko yangere ototegerera amangana tuabwa tonsi pitera yakonya bono tuachira konyoranga konyi bonde mboyo konyi boka tobwate no kogenda so mugomo ende to barazimishe batotegere na okora mangana ne garama ke na mangana polisi serikali abantu baito banyori dokumento ebirogo bituko promotions baro bakorire gasyo chika kichintambe bataranyori tukonga confirmations baro shirika ya NMS yali geta se chi contract bataraba confirm to permanent and pensionable ntubata ntobarure school bado batararokana buya nande bakorerwa ibatagete asenga ntote mereko beka mangana ya konyagamba angere quality solution ya to force ringa gochakarito kwa mambi ndoko cha kawese mirimo yetu ya kawaida tucha kutoka street ya Nairobi tunasimisha serikali yeye kwa mangana ya tuanya.